Юрингрига Арктика экспериментальный интернат школу уанақсы сүйрақ жылын сағалаты. Ағаяқ саннақ омы коғылырын түмер хүйрақ кәті Россияда сақа серінде үрдінен соғытық болыр. Манна республика 19 қоту ұлығыттан итені Хабаровскай, Красноярскай, Крайтан, Амур обалағыттан барыта сүй-сүйтбе бе соға үйеренер. Эбен-эбен кичукча жүкәгер далган оғылыры. Ақсыз кластан сағалана сколаны битеректергер дере корат. Кытытыгар айылға тұрар толыру хачылылық интернат колорын үйренелдер. Педагогическая коллектив жерлерден тәйбет оғыларға тәуғастағы ұслубияны тәрияр оғы әргетчі сайдырын туғығар үлелер.